Alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijja 19 tarík, 5 mac, 2025. Bangladecór Kensa Bois Ledar Mosjidor komitir fokkóttu kissú hotábattára hoiyum buli onar muúntu házir óiyi. Ere gorib málla hísabe baár decót endilla añára Ruáingga báiyain decót bidecót asóde, decót bidecót asóde báiyain, añárar komiti olar mosjidor murubbi hozrotor torfóttu uggwá salam zanair. Macállah, Allah taala onar behentar cúkuriya. Allar ucí manar tarík. Tóile onora bidecót zai faijjón. Borkot asé, tiañr borkot asé de decór mazé zai faijjón. Allah taalar behentar cúkuriya. Alhamdulillah. Muúntu ekkán sármettún kurban forer gái. Tóile baár decót asóde báiyain, bidecót asóde báiyain, decót asóde báiyain, añára onor gosé sual gorí. Gorib málla hísabe, añára málla, gorib málla hísabe, goto bosór kurbanor mazé tura mura endilla hádiya hísabe gusto hái, ar beci bútore gusto hái, hái na, 1 kesi gusto, Bangladecór mazé 1 kesi gusto nái, bout beci gusto. Tóile tiañ foicár kombal no hísabe 1 kesi gusto 1200 tiañ, beci dam. Ei hísabe añárattún háibar mouka no hísabe onarar hañsé ekkán onuród gorír. Bekkún zedún murubbi surubbi asé, onora bekkúne ekkán sual goródde. Ze honó báiyain añárattún uggwá, añára uggwá guru sai onarar torfóttun. Dhoóñr ók, sóñr ók, zendilla añkigattú faro, endilla de asé mani. Murubbi cóib ókkol mori zagói de, endilla kurbani de de asé, endilla tú faro. Ze hátor torfóttu faro. Ze honó muhúrte añára uggwá gurulla sual gorír onarar hañsé. Tóile ó báiyain, añára zedún manúic tiyai, mosjidor, modorasar gura gura fuain, etim fuain asé, endilla ma baf sára dhoóñr dhoóñr fuain asé, macállah, 20-50 siyara, 100 gorí mila fuain asé. Bekkúne acá gorí añára ere gusto moónga hísabe de asé mani añárar asé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ehón añár decóttu báiyain, onora Allaye diye, toufik diye, bidec giyé báiyain. Añár bái asé, añár bái fuaindor foicá asé, zene añár fuaindor báiyain asé. Ítarar hoó de, ehón añárar decót beci gorib. Címer bari gorí, 1 cér gusto zodi añára 1000 tiañ kini hái fari, tóile añára tuáñr no baze. Bosóror mazé añára 1 cér kini hái no faillé, to onora bidec giyé de báiyain, tuáñraró hoó de, ehón añára tuáñra añkiyar faro, tuáñra honó manúicottú faro, honó kurbanittú faro. Ze honó forkar añárar dóro, 20-80 zon fuain, ze honó fuain asé. Un dóro zodi añára, onora diyé zodi, añára gusto zodi Allah zodi añára hába. Esu apnara bái onora no faiba né. Ene kene, ene kene, se ze gusto ser, 1200 tiañ bole. To 1200 tiañ dóri no fari de no bái, to onora rakó, hoó de. Ar onorattú goru sai, cóñço faro, dhoóñr faro. Báiyain tula tuli gorí, dengri faro, dengri, e bosór incállah ar kurbani gosto onorattú sai báiyain. Zene ar háli áte no fire bái na, tuáñra Allah sai re incállah. Ar iya onora Allah ar beci beci dua gorí de na, e hotá ganot. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.